Tukandeni kuna kulikonse kumene mutonera program ya Hymns of Hope on pa VNV Media TV. Kwa ina mzathu amene mukutonera kuchokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, komanso kumpoto. Ena mzathu mmatonera kuchokera komo Mangochi, kuchikokobe. Ena ndithu mmatonera kuchokera kuzomba, ena ndithu mmatonera kuchokera madera osiyanasiyana. Timathokoza kwambiri chifukwa timakhala limodzi program ya Hymns of Hope. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Program ya Hymns of Hope imakufika ndi pano Sunday nthawi ya 8 koloko dzulo. Dzulo ngati buno timafika ndi program ineyi kupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo. Ndeti manena masabata apitawa kunena kuti mwiki imeneyi kapena mwezi umenewu tufuna ndithu tipeke chiyembekezo. Tinayamba ndithu ndi anyamata, tinachita nawo ndithu mafamilies. Sabata lino tikuchita ndithu ndi amayi adolika. Amayi adolikanso ndi amayi amene nyimbo zawo kamazimvera kandi pamaliro, kandi ukukwati, kandi zochitika umachiyodzera amayi ayima ndipo akuyimba. Ndipo timathokoza kwambiri chifukwa cha nyimbo zopereka chiyembekezo zimene timazilandira kuchokera kwa amayi athu. Ndelero tikhe tikuchita nazo nyimbo zimenezi ndithu kuchokera mipingo yosiyanasiyana amayi adolika kutipasa nyimbo zawo zopereka chiyembekezo. Ndikupempheni kuti ayi mu program imeneyi musatisiye tokha, tikhalire limodzi, tidalisike limodzi, komanso tilimbikisike limodzi kupyera mu nyimbo kuchokera kwa amayi adolika. Ndi nyimbo imene itiyambire mu siku la lero ndikuyimba kuchokera kwa mzathu Soch Dorcas. Soch Dorcas kuchokera mu mzinda wa Blantyre akuti ndimva nyimbo, nyimbo zokomazo siku lina. Tatonera nyimbo imeneyi. Ndimva nyimbo yokomayo, ndilepera kubwereza, ndikulupira nzaimba, Mulungu akadzalola. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Ulendo wanga ukatha, ndidzapita kumwambako, ndidzapyola mayesowo, ndidzaona mpulumutsi. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Ndidikira kufikira zitseko zitatsekuka, ngakhale tsiku lichedwe, mawa wina ndidzapuma. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Likadzafika tsikulo, njira sindidzayidziwa, Mulungu dzagwira dzanja, natsogolera kwathuko. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Tikulina ngomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo.
Kuyimba kumeneko kwa Sochi Dorcas, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, akuti ndimba nyimbo yabwino kwambiri. Ndikukhulupirira kwa inu amzathu ali masatira mwadalisika ndikuyimba kumeneko kwa mzathu a Sochi Dorcas, amayi wathu, mayi watolika. Chofunikira amanena ndithu amayi ameneyo akuti thamanga ndi uthenga masiku anosiriza. Kuti Yesu abwereso msanga ndiye kuthamanga ndi uthenga kumene akuno thamanga nako ndikupita ku nyimbo komanso mauthenga osiyanasiyana amene angathe kuthandiza kuti uthengawo ufalikire nupite malo osiyanasiyana. Nyimbo inanso imene ilifike pano musiku la lero mdzilo buno mu program imene ya Hymns of Hope ndikupereka chiyembekezo kupyolera mu nyimbo, koma chiyembekezo cha siku la lero tikuchilandira kuchokera kwa amayi adolika ndi uthenga komanso ni nyimbo zinatipasira mu program imeneyi. Kuyimba kumeneko ndi kwa mzathu a Michiru Dorcas. Michiru Dorcas atipasira nyimbo kuti Yehova ndiye m'busa wanga sindizasowa. Amayi ameneyo watu amachita kubuma ndithu kuti akutenda imanji pa isuyo amayi adolika. Yehova ndiye m'busa wanga sindisowa, andigonetsa kubusa la nsipu, atsitsimutsa moyo wanga, chigwa cha nthuzi ngakhale ndingayende, ndayima nji mwa Yesuyo, ndayima pa phiri lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kubuma kwa Satana, ndayima nji mwa Yesuyo, ndayima pa phiri lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kubuma kwa Satana, ndayima nji mwa Yesuyo. Bale wanga wadutsa muzotani ndi mavuto angati wakumana nawo, umuze Yesu mavuto wako onse, usenzetse nkhawa zako, ndayima pa phiri lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kubuma kwa Satana, ndayima nji mwa Yesuyo, ndayima pa phiri lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kubuma kwa Satana, ndayima nji mwa Yesuyo, ndayima pa phiri lalitalilo, ngakhale namondwe andiwomba ine, sindidzaopa kubuma kwa Satana, ndayima nji mwa Yesuyo. Kuyimba kumeneko kwa Michiru Dorcas kutipasira nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti ayi Yehova ndiye m'busa wanga sindizasowa. Timanena kuti muli mphamvu mu nyimbo zimene timazimva ndithu, koma musiku la lero tunena kuti ayi kupereka chiyembekezo mu nyimbo zoyimbidwa ndi azimayi wathu, amayi watolika osiyanasiyana amene amakhala kuyimba. Timanena kuti ukangofika pamalo nkumva umachiza kuti akuyimba ndi amayi. Nyimbo tikuyimvayi ndithu amene ndi amayi kandi kumaliro umachiza kuti yayi maliro ndithu kuti akhale kuti alipo anthu akutonthozeka, amayi watolika amakhala kumeneko kuyimba nyimbo zosiyanasiyana zopereka chiyembekezo. Ndiye naona kuti nkofunikira kuti mu program imeneyi tikupaseni nyimbo zoyimbidwa ndi azimayi osiyanasiyana, amayi osiyanasiyana adolika kuchikiranso ku mipingo yosiyanasiyana. Nyimbo inanso imene tifike ndi kuyimba kucha kwa mzathu Akasupe Dorcas, nyimbo nakuti sitidzakalamba dzikolo. Sitidzakalamba, lipo dziko lina limene mavuto onse amene tikumana nawo sazakhalapo. Ukalamba kulibe, kulira kulibe, imfa kulibe, kutha kwa maukwati kulibe, china chilichonse chizakhala ndithu kuti ndi chopambana, chifukwa tizakhala kuti tili ndi Atate wathu mmwambamo. Ndiye chofunikira ndithu ifeyo tichite bwino. Kasupe Dorcas. Ambuye watu Yesu abwera posachedwa, kuzatenga olungama, kunka nawo kumwamba dziko la mtendere.
Edeni watsopano. Zakalamba, zakalamba mu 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 Edeni watsopano. Tikadzafika ife dziko la kumwambako, kudzakhala chimwemwecho. Pozaona Yesuyo mfumu ya mafumuyo, mumzinda watsopano. Zakalamba, zakalamba mu Edeni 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 watsopano. Kuzakhala kudabwa mumzinda oyerawo, zizakhala zachisoni. Pozaona amene ankayesedwa olungama, akusowa mumzindawo. Zakalamba, zakalamba mu Edeni watsopano. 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 Kuyimba kumeneko kwa amayi kuchokera ku Kasupe Dorcas kutifika mu programu ya Hymns of Hope. Siri kudziwa kuti ndinu amayi kaya bambo kanyamata mukuonera kuchokera kuti program ineyi. Timanena pano kuti ayi tisangoonera yayi, koma tizitha kusisimuka ndikumalandira uthenga umene tikumva kupyerera mu nyimbo zosiyanasiyana zimene tikupasirani. Inu namzathu mukutonera osayiwalanso kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV kuti tikhale ndi danga ndikuthekera kuonera ma program osiyanasiyana amene timakupasirani pano. Nyimbo inanso imene tifike pano ndamayi aja Chilimba akuti Nataniela ananena hati ku Nazareti. Kuyimba kumene kundi kwa amayi kuchokera pa Chilimba Seventh Day Adventist Church, pa Chilimba SDA Church. Atipasire nyimbo imene akuti Nataniela. Filipo anampeza nanena naye, zinthu zimene Mose analembera za iye, ndiye Yesu ndampeza. Nataniela ananena ku Nazareti sikungate, ku Nazareti kuchokera kanthu kabwino. Ku Nazareti sikungate, ku Nazareti kuchokera kanthu kabwino. Yesu pakumuona Natanieli alikuza, ndipo iye anationa ni Mwisraeli, mwa iye ndithu mulibe chinyengo. Nataniela ananena Ku Nazareti sikungate, ku Nazareti kuchokera kanthu kabwino. Ku Nazareti sikungate, ku Nazareti kuchokera kanthu kabwino. Natanieli anati mwana
anandiziwira kuti ndipo iye anatidontola ndisanakuitane ndinayamba kudziwa. Nataniela nanena Unazareti sikungate, Unazareti kuchokera katuka bwino. Nataniela nanena Unazareti sikungate, Unazareti kuchokera katuka bwino. Nataniela nanena Uchilimba sikungate, Uchilimba kuchokera katuka bwino. Nataniela nanena Kuplanta ya sikungate, Kuplanta ya kuchokera katuka bwino. Nataniela nanena Kumalawi sikungate, Kumalawi kuchokera katuka bwino. Kuyimba kumeneko kwa amayi Adolika kuchokera pa Chilimba SDA akuti kodi ku Nazareti kungapezeke kanthu kabwino ndi akuti iwe tatiyo kaone. Kodi ku Lilongwe kungapezeke kanthu kabwino onena kuti tatiyo kaone iweyo. Kodi kumpoto kungapezeke kanthu kabwino nkhani sina akuti tangotiyo kaone naziyankhire wekha kuti kanthu kathopezeka kapena ayi. Kodi ku Blantyre kungapezeke kanthu kabwino. Kodi kuno ku VNV Media TV kungapezeke kanthu kabwino. Ife tikuti tabwerani kunoko muzaone nokha. Monga amene amayi amenewa ayimbira nyimbo ya mphamvu komanso ya uthenga wa mphamvu kwambiri. Nyimbo inanso imene tifike program imene tikuyimba kucha kwa amayi kuchokera ku Blantyre Chilazaro Zone akuti Yesu pa nyanja. Amayimba bwino amayi amenewa akuti anaoloka Yesu. Blantyre Chilazaro Zone. Yesu anaenda pa nyanja ya Galilea, Yesu anaenda pa nyanja ya Galilea, anaoloka Yesu pa nyanja yo, oloka osamira, anaenda di mafunea na mvera ye, anaoloka Yesu pa nyanja yo, oloka osamira, anaenda di mafunea na mvera ye. Petro anaenda pa nyanja koma analepera, Petro anaenda pa nyanja koma analepera, anaoloka Yesu pa nyanja yo, oloka osamira, anaenda di mafunea na mvera ye, anaoloka Yesu pa nyanja yo, oloka osamira, anaenda di mafunea na mvera ye. Tende naye Yesu pa ulendo huo pita kumwamba, tende naye Yesu pa ulendo huo pita kumwamba, tiende naye Yesu pa ulendo huo pita kumwambako, tiende naye mpaka tikafike mwamba, tiende naye Yesu pa ulendo huo pita kumwambako, tiende naye mpaka tikafike mwamba, anaoloka Yesu pa nyanja yo,
kuyimba kumeneko kwa Blantyre Chilazulu Zone akuti Yesu pa nyanja nde mamva besa nepo ndithu kuti Yesu pa nyanjayo ife so imba yayi koma ndithu amayi amenewa utenga wamphamvu umene atipasira kupyerera mu nyimbo akuti Blantyre Chilazulu Zone Dorcas nyimbo yamphamvu kwambiri akuti Yesu anaenda pa nyanja kumosamira ifenso tingokhala nacho chiyembekezo chonena kuti titha kuchita zinthu zonse ndithu titha kuchita zinthu zonse zofunikirazo nkumaze kuti Yesu ali nafe kulimba mtima ndikumene ndithu kumamanga nthenje mu zonse tizikhala anthu olimba mtima pofalitsa uthenga Yesu akatilamula kuti ife tichite chakuti tiyeni ife tichite osawiringula tikaona nthawi iyayi kumalechereche ndithu kwa program yathu imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV tikaona nthawi iyayi titokoze tinali limodzi tadalisika kupita mu nyimbo zopeka chiyembekezo zochokera kwa amayi atolika osiyanasiyana nyimbo zinzankhani ndamayi ochuluka amene anayimba nyimbo zosiyanasiyana koma chatikomera mdziko buno kuti ayi zochepa zokha tithe kungogawana kuti ndithu tiyamikire utumiki wa amayi kupita mu nyimbo zimene amakhala kutidalitsa nazo. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda ndipo nyimbo yomalizira imene itifike pano ndikuyimba kuja kwa amayi kuchokera ku South West Conference nyimbo inakuti pomaliza ulendo wanga amayi a South Malawi Conference atipasire nyimbo ndipo pomaliza ulendo wanga tithokozenso kwambiri Brian Katumba ndinu nonse kuti nali limodzi tikufunirani usiku wopambana mwakoma nonse bye for now.